guys, paglaban natin. Salmon to salmon. Okay, let's go. Uy, bilis. Grabe. Grabe kanina guys, ang liksi na itong maliit na salmon natin. Ay, lumabas. Ito ang tapang. Guys. Ay. Guys. Likot. Likot nila guys. Likot na itong maliit oh. Guys. Grabe, naglalampasan na. Oh, tumatakbo guys ang maliit na salmon. Lumapit naman ako eh. Wala, nagaan lang talaga sila guys. Wala. Oh, naglalaban sila guys. Oh, sila guys oh. Sila guys.